Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus laban Tuhan ti amat kasih ke kitai iya deka meri kitai peluang lalu deka meri kitai uhh siti pemutus runding iya nya awak ke kitai sama bela bempu ke perintah serega. Nyadi terima kasih sekali da agi ngagai viewer, subscriber iya ke udah like tauka share video tu ngagai orang bukai. Tuhan memberkati kitai. Amen. Awak ke sekali tu kitai berandau pasal Jesus meh ti pengibun bedus ti badas. Menyadi dalam Kristus, kitai nemu Jesus meh pengibun bedus ti badas. Nyadi aram kitai uh, meratika ba John bab 10 ayat 7 sampai 16. Dia iya madah ditu, nya alai Jesus lalu bejaku baru ngagai sida. Enggau bendar aku madah ngagai kita, aku tu pintu ke raban bedus. Semua orang ke udah datai dulu ari aku nya penchuri enggau perumpak. Tang bedus enda mendingka sida, aku tu pintu. Barang sapa tama nengah aku deka diselamatka, lalu iya deka tama lalu pansut lalu nemu padang rumput. Penchuri datai laban iya semina deka enchuri, munuh sereta ngerusak. Enchuri, munuh sereta ngerusak. Aku datai ngambika sida iya bulih pengidup, pengidup ti belipat-lipat. Amen. Aku tu pengibun bedus ti badas. Pengibun bedus ti badas nyerahka nyawa diri ke bedus. Orang gaji ke ukai pengibun bedus sereta ukai bempu bedus ninggalka bedus lebuh iya meda ukui kampung datai. Lalu ukui kampung nerekam raban bedus lalu mambarka sida. Orang gaji nya lari laban orang gaji endang enggai ibuhka bedus nya. Aku tu pengibun bedus ti badas. Aku ngelala bedus aku lalu bedus aku ngelala aku. Baka Apai ke ngelala aku lalu aku ngelala Apai, lalu aku nyerahka nyawa aku ketegal sida. Amen. Aku nyerahka nyawa aku ketegal sida. Aku bisi bedus ti kebukai ti ukai ari raban tu. Aku enda tau enda mega mai sida, lalu sida deka mendingka nyawa aku. Nya alai sida deka nyadi siti raban enggau siku aja pengibun. Sapa pengibun nya menyadi dalam Kristus? Iya nya Jesus ti Tuhan kitai. Nyadi bedus ku dia tadi iya nya kitai mensia ti udah ngelaban perintah Tuhan. Orang ti bedosa, orang uhh memerlukan doktor au. Kitai tu mesti ka bisi ubat cure iya ngambi penyakit kitai tu disuman ka. Amen. Nyadi ditu iya madah ke pengibun bedus enggau bedus. Amen. Baka ku madah tadi, pengibun bedus nya iya nya Jesus enggau bedus nya kitai mensia. Nyadi kitai nemu Jesus meh ti ngaga kitai mensia, ti nempa kitai ari tanah lalu ngesuh ke seput iya, iya nya Roh Kudus tama dalam kitai. Kitai nemu bekeni gaya cherita ba pemungkal Adam enggau Hawa digaga lalu seduai iya idup nitih ke Tuhan lalu neladan ke gamal Tuhan. Nyadi ari nya tadi kitai mesti ka nemu pun dosa lalu dosa nya diatu udah bejalai. Au iya ngerampit orang kiba kanan. Nyadi mesti ka bisi siko orang ti ngelepaska kitai ari semua pengawa tu. Pia mega Sitan mansang ngagai dunya, Jesus pun mansang ngagai dunya. Nyadi nya udah adil laban enti siko nya ngemai pengerusak mesti ka bisi siko ngemai pemanah. Nyadi ba selentang nya kitai mesti ka ngaga pemutus runding. Jesus sigi enda ngaga nuan nyadi robot iya. Amen. Iya deka nuan ngaga pemutus runding. Reti nya tadi pengasih iya ngagai kitai. Aku enda maksa kita tang aku udah madah nama utai deka nyadi lalu nama utai patut nyadi ba pengidup kita enti kita ngerejaka pengawa tu enggau enti kita ngerejaka pengawa utai ku aku enggau nama utai ti manah ti dikembuan kita enti kita nitihka semaya aku. Ba uhh ba bup lama dia kitai merati mayuh janji Tuhan semaya ngagai kitai. Amen. Jesus dulu diatu enggau belama iya tetap sama aja. Nyadi ditu Jesus madah kediri empu iya endang pengibun bedus ti badas. Laban sumber utai amanah nya tadi sigi pansut ari Jesus magang. Sigi pansut ari Tuhan magang. Au, siti sumber ti manah. Nya alai tua enda ulih ngereja ke pengawa Tuhan nitih ke runding tauka nitih ke pengeka tua empu. Nya enda nyalah baka ke kitai bambi ulih ba jaku Tuhan. Jesus ukai ukai iya beli iya ngelak diri empu iya begitu au. Bisi reti iya kebuah iya datai, kebuah iya di diperinsa, kebuah iya nama nya tadi ngerejaka pengawa apai iya. Iya taluk ke semaya apai iya nyentuk ke iya datai ba kayu regang. Reti nya tadi iya udah lulus ari semua ujian, ari semua utai ti keka apai iya. Nyadi diatu tinggal nuan enggau aku aja meri pemutus runding. Menyadi dalam Kristus, Jesus meh pengidup uhh Jesus meh pengibun bedus ti badas. Kitai merati ke ba uhh ba John bab sepuluh ayat tujuh sampai 16 tu tadi dia iya madah Jesus tu tadi aku tu pintu ke raban bedus menyadi dalam Kristus. Enti disebut pintu nya reti iya tentu bisi kunchi iya. Nyadi kena tu muka kunchi nya ukai sebarang kunchi. Au. Kena tua muka pintu nya ukai sebarang kunchi. Nyadi tua mesti ka nemu au bisi chara iya muka pintu nya. Tua enda ulih ngaga kunchi kediri empu achuk kia alu pusin alu ka ulih buka alu tama enda ulih. Enda nyalah kitai ngagai menua orang bukai. Enti menua tu Malaysia tua mesti ka ngena peraturan tauka law adat Malaysia. Tang enti tua ngagai sida Vietnam, Thailand tua enda ulih ngemai adat tua Malaysia tu ngagai kin. Din bisi adat iya empu, ditu pan bisi adat iya empu. Nyadi tua mesti ka nitih ka adat orang din. Pia mega lebuh kitai nyingkang ngagai Jesus, ngagai perintah iya, ngagai pengawa iya, kitai mesti ka nyingkang sereta begiga ke iya. Laban iya meh kuasa, laban iya meh jaku, laban iya meh kunchi kena muka pintu. Laban ditu udah madah, Aku tu pintu ke raban bedus. Bedus nya nuan enggau aku. Nyadi tua mesti ka bisi kunchi kena tu muka pintu nya. Au. Ukai kunchi kena muka kunchi baka aku madah tadi tang mesti ka bisi kunchi kena tua muka pintu nya. Amen. Nyadi ba ditu iya madah Jesus meh pintu ku iya ke raban bedus. Enti kitai nemu iya pintu tentu bisi jalai au. Nya meh iya madah ba ditu John bab 14 ayat 6. Au semua kitai nemu au Bible verse nya uhh kitai ulih ngingat ke nya lalu lebuh kitai uhh madah ke jaku Tuhan ngagai orang bukai kitai uhh ngingat ke jaku Tuhan nyadi utai nya bisi uhh chara kitai bejaku ngan orang jaku Tuhan nya disebut bisi nyemetak agi au iya mesti ka bisi rujukan tauka reference dalam uhh bup kudus nya. Nyadi John bab 14 ayat 6 madahka aku tu meh jalai, aku tu meh pemendar enggau aku tu meh pengidup. Bisi tigi te jalai, pemendar enggau pengidup. Nya alai kunchi iya iya nya semina bisi ba Jesus aja. Tua mesti ka ngiga Jesus baru tua tetemu ke kunchi nya. Nyadi ko aku ditu, reti ko aku tu ditu iya nya, Jesus meh kunchi nya. Jesus meh pintu nya. Enti nuan tetemu ke Jesus, nuan tetemu ke kunchi enggau tetemu ke pintu. Amen. Ulih kitai uh, mereti ke jaku aku tadi. Enti nuan tetemu ke Jesus, nuan tetemu ke kunchi. Lalu nuan nemu bekeni ka muka pintu nya laban Jesus empu meh pintu. Jesus empu meh kunchi. Amen. Nyadi, ku iya ditu, barang sapa tama nengah aku deka diselamatka. Lalu iya deka tama lalu pansut lalu nemu padang rumput. Penchuri datai laban iya semina deka ngenchuri, munuh enggau ngerusak. Aku datai ngambika sida bulih pengidup, pengidup ti belipat-lipat. Menyadi dalam Kristus, pengidup ti meruan semina bisi ba Jesus aja. Ni ko kitai meh ngaga pemutus runding nuan ka bekeni gaya enggau pengidup nuan empu. Tang bagi aku, aku udah mutus runding laban aku enda percaya pan aku tetap nunga Jesus. Percaya pan aku, aku tetap nunga Jesus enggau iya madah hukuman iya yang kekal nya hukuman ti nadai pemadu ti pemedis belipat-lipat nya dia aku kitai udah nadai choice agi au nadai choice agi anang agi enti baka nuan udah ngasai ke pengidup di dalam Jesus pengidup di dalam perintah Allah Taala nuan ngasai ke nuan ulih ngerai ke orang nuan ngasai ulih muru antu enggau kuasa dalam nama Jesus ti diberi iya ngagai nuan laban iya percaya ngagai nuan nuan ulih ngaga semua utai tu amen ukai sebarang orang ulih diberi iya enggau nama nya uhh gift of holy spirit tu deh pemeri roh kudus tu tadi au kena ngemesai kena ngemulia ke nama iya kena ngereja ke pengawa Jesus. Semua utai diberi iya nya bisi tuju magang. Enda ulih kena tua sengapa tua enda ulih ba ambi ulih. Amen. Tua enda ulih ba ambi ulih ba jaku iya. Laban Jesus tu Jesus ti nemu utai nemu nama ti berunding nuan indah buat nuan empu iya nemu berapa lambar ba dia. Sigi patut iya nemu laban iya orang ti ngaga kitai. Nyadi kitai nitihka Jesus tu nadai shortcut au. Nadai shortcut kena kitai lalu terus ngagai surga. Enda ibuh dibenci orang, enda ibuh dibunuh orang, enda ibuh dikelese ke orang, enda ibuh di nama nya dipalu orang, diperinsa meh ku aku tu tadi. Asal ku pechaya aja aku sigi masuk surga. Orang ti betul-betul nerima Jesus laban Roh Kudus nemu au, laban Roh Kudus nemu nuan tu sapa, betul-betul nyerahka diri ataupun enda. Orang ti betul-betul nyerahka diri ngagai Jesus, sida deka diperinsa, sida deka dipegedi, sida deka dikemelek keh, dikemaruh keh. Nama-nama utai udah nyadi ba Jesus lebuh pejalai sepengelama iya umur iya 30 lebih tahun nyentuk ke iya mati ba kayu regang nya meh utai di utai ditujah tua. Tang anang irau Jesus udah nujah nya dulu. Tua nengah tapak kaki iya aja. Tua anang nyimpang nya aja. Au betul Jesus diperinsa dia tua pun sama. Tang enti nuan Kristian sehari tu nuan nat berasai nyamai aja oh diberkati datai ke gereja hari minggu diberkati semua bisi utai kena semua kereta mewah duit pan bisi kena manggang pan bisi. Amen manggang babi pan bisi kenyang kenyang perut tua gaga ati tua menyadi dalam Kristus. Berekat udah diberi ngagai nuan enggau aku. Pemayuh iya nitihka pemeri Tuhan. Nyadi nya ukai persoalan iya. Persoalan iya diatu aku udah meri keperluan enggau kehendak ngagai nuan. Nyadi diatu nama utai gaga nuan ke aku. Amen. Jesus, nama utai digaga nuan ke aku? Laban aku ukai semina ngasuh uh, nuan percaya aja. Lebuh nuan percaya nuan nyingkang ngagai aku, nuan bisi mission. Au, ukai duduk telunga-lunga minta berkat. Duduk aja. Ngau iman, duduk aja besampi. Enti nya udah ditulis dalam Bup Kudus, nuan deka nerima berkat. Tang bisi ba dalam Bup Kudus. Jaku iya mayuh macham utai nyedia. Mayuh macham. Au bebunuh menyedia, bepuasa menyedia, menyadi dalam Kristus penting kitai mesti ka nemu tu. Nya alai orang betul-betul semak enggau Tuhan iya nyangkal diri empu iya udah nya tadi iya ngema regang iya. Sida nya deka bejalai sama enggau Jesus. Nama pengawa Jesus sebedau iya mati? Nama utai nyadi ba iya sebedau iya mati? Diirit. Kematian memalukan. Diludah. Aku nandu baru. Disipat. Nama baka ke nyipat ngena tali pisang nya nadai menyadi dalam Kristus. Sekali utai nya datai ba tubuh rubik tubuh iya. Kitai pun nemu baka ni gaya utai tu au. Enda ulih di imagine kitai. Au. Chukup chukup pedis. Iya nemu iya datai iya deka merinsa tang ketegal nuan ketegal aku. Ketegal pengasih Jesus, pengasih Tuhan, iya nurun. Amen. Aku deka nurun nyelamatka bedus aku ti tesat laban sida tu sakit magang. Au. ICU magang-magang. Ti ku nyebut ICU nya menyadi dalam Kristus, pemati nuan enda ditemu. Pegila kini lusa kini tulan tang nuan agi sakit. Reti nya nuan orang ti bedosa tang nuan enda bertobat. Nya ai kaman. Tang ku Jesus aku tetap datai. Betul kitai bisi nyambut Krismas. Tang aku tetap datai. Tu ti keka aku. Aku nemu aku dikemeli, aku nemu aku diludah, aku nemu aku uhh nama nya dimain-main ke sida tu, ditundi-tundi ke sida tu, dikemalu ke sida tu. Aku nemu ti nya pedih tang aku mesti ka nurun. Tu pilihan aku menyadi dalam Kristus Jesus udah milih nurun ke dunya tu lalu mati ke nuan enggau aku. Diatu tinggal nuan aja. Bekeni gaya nuan nyaut nya dikumbai aku last call, emergency call. Au, kitai mesti ka merati ke nya. Enti ulih ku iya madah, awak ke cawan tauka gelas tu tadi lari ari aku. Tang ukai nunda nama utai ku aku. Nunda nama utai ku nuan, ku iya. Reti nya Jesus beserah sepenuh iya. Mati pan mati meh enti tu kedeka nuan. Kena ngelaban Sitan iya nya enggau pengasih enggau taluk enggau jaku Tuhan tetap alah sida iya. Nya meh utai ku aku iya nya Jesus meh pengibun pedus ti badas, pengibun nuan. Au. Pengibun nuan enggau aku. Nya alai ku iya madah ditu menyadi dalam Kristus aku nampung baru laban pencuri tu iya semina datai deh encuri munuh enggau ngerusak. Nya siti nya sigi pengawa sida iya nya. Tua anang bah nama sida tu besetu deh tekenyit semua nama hairan nadai utai ke hairan. Jai tetap jai manah tetap manah. Betulak ansur tetap betulak ansur, kudus tetap kudus, pemetang tetap pemetang. Nama nuan agi ka nyaga ati orang? Enti nuan agi ka nyaga ati orang, nuan ukai hamba Tuhan. Agi ingat kita dalam Bup Kudus? Seorang ku iya madah, tentera hanya ingin menyenangkan hati ketuai sida iya. Pia mega kitai. Enti nuan ngenyenangka ati orang, nuan ukai hamba Tuhan. Nuan ukai anak Tuhan. Nama kebuah? Laban nuan ngeduluka sida nyin ari Jesus. Jesus nemu dua, sida nemu satu. Sitan nyerang, confirm kalah nuan. Kingat ke jaku ku. Kitai udah ngengka udah ngengkah Jesus ba nomor dua. Nya kebuah iya. Menyadi dalam Kristus, lebuh tua udah ngelaban semua utai tu ne, kitai nemu kitai diberi mahkota baru. Diberi nama baru. Baju ti baru, tubuh ti baru, dunya ti baru. Aaa kitai ulih meratika nya ba Wahyu menyadi dalam Kristus. Nyadi ba ditu mega iya bisi madah pengidup ti meruan semina ba Jesus aja kitai nemu. Nyadi pengibun bedus ti badas nyerahka nyawa diri ke bedus. Au. Nyadi pengibun bedus nyerahka nyawa diri ke bedus baka aku madah tadi nya. Enti ukai ketegal pengasih aku ngagai kita, aku sigi enda nurun. Tang aku mesti nurun. Aku deka nyelamatka sida tu. Aku deka nyediaka jalai ngagai sida tu. Nya alai mayuh orang nyebut hidup ini adalah kesempatan. Nya betul. Kesempatan nama? Nuan mesti ka pulai ngagai Jesus. Enti enda, saudara mara, keluarga kitai, kaban belayan kitai semina betemu ba ditu aja au enda lebih ari 120 taun munyi ke jaku ba Bup Kudus. Betembung ba ditu aja udah nya ila datai ba dunya bukai kitai semua iya bepisah magang. Baka nya aja nyamai utai tu. Nya meh runding tu mesti ka ditukar ati tu mesti ka ditukar enggau tu mesti ka yakin roh kudus ti meyakinkan nuan au ukai ngena penegal nuan empu. Bisi bisi beza iya dia. Lebuh nuan nyerah diri lalu pechaya ngagai Tuhan ati nuan aman. Tang lebuh nuan ngena penenggal nuan empu ngereja pengawa Tuhan, gesak ati nuan. Oh bekeni nya tu lagi penuh enggau pengirau. Nama kebuah? Enda mangai kediri empu ba Tuhan. Nyamai senang. Baka nya iya menyadi dalam Kristus. Nya alai lebuh kitai bisi maya nya tadi kitai mesti ka meda tauka ninga jaku Tuhan. Meransang diri empu meri masa ngambi kitai ulih uhh belematika nama ti keka Tuhan tu. Amen. Awakka Roh Kudus begulai enggau nuan enggau begulai enggau aku lalu madahka uhh pengawa ti dalam iya ngagai kitai. Nyadi kitai nemu iya nyerahka nyawa diri ngagai kitai baka da padahka ba ditu tadi. Pia mega pengibun bedus enggau bedus ngelala pangan diri nama kebuah laban roh tua udah besatu enggau Jesus enggau Tuhan. Jesus enggau Tuhan bela bekelala pangan diri nama kebuah. Iya ditu madah, Aku ngelala bedus aku lalu bedus aku ngelala aku. Ok. Iya ngelala kitai, kitai pan ngelala iya. Iya endang sigi amat ngelala kitai laban iya endang sigi apai kitai. Aku ngangau ke apai, aku ngangau ke raja aku. Iya sigi nemu semua utai nyadi ba dalam nya aku endang sigi ngaku diri empu iya endang sigi nitih ke nama ti kagau ku tadi. Nyadi ku iya madah ditu aku ngelala bedus aku lalu bedus aku ngelala aku. Laban iya nerima aku, aku pun nerima iya. Nyadi jako iya udah ba dalam aku. Reti nya udah besatu roh ne tadi. Runding aku sama enggau iya, tuju aku sama enggau iya. Au. Nya alai lebuh ba gereja tauka ba tempat bukai aku nemu bekeni ka nguing kediri empu laban jako iya bisi ba ditu. Reti nya enti jako nya Jesus tadi, Jesus bisi ba ditu, bisi ba ditu nuan. Amen. Nya reti iya. Nyadi baka apai ke ngelala aku lalu aku ngelala apai, dua iya endang siti pansut ari jako nya. Siti aja, siti sumber aja. Dua iya tu sama sebaka harmoni. Amen. Harmoni. Sama-sama pejalai iya. Nadai bedulu dudi serentak. Nya reti iya bersatu dalam roh. Sama aja. Beserakup ko kitai. Lalu aku nyerahka nyawa aku ketegal sida. Aku bisi bedus ti kebukai menginjil lalu ambi ke ke tesat laban diatu kitai udah tesat magang au. Kitai udah tesat magang enda ngira nuan tesat madang bungai tesat madang kelapa nadai dikira. Nya ukai persoalan iya diatu. Persoalan iya iya nya Jesus udah datai ke dunya. Nama nuan nerima iya ke enda lalu nitih nama teko iya. Nya persoalan iya. Jesus iya datai enda ngira nuan tesat bekeni gaya. Nama tesat ba Madang kemiding. Nadai penanggul. Ukai nya persoalan ai ku ku Jesus iya datai. Aku udah datai nuan nerima aku ke enda. Nya aja nuan nerima aku ke enda. Aku sanggup datai tang diatu aku ka nanya dalam pengidup nuan nuan nerima aku ke enda. Enti nuan nerima aku nuan nerima jalai. Enti nuan nerima aku nuan nerima pengidup ti meruan. Enti nuan nerima aku nuan nerima kuasa ti diberi aku. Enti nuan nerima aku nuan nerima pemaik. Enti nuan nerima aku nuan nerima serega. Enti nuan nerima aku nuan nerima nama ti baru. Enti nuan nerima aku nuan nerima baju ti baru. Au tubuh ti baru. Gaya pengidup ti baru. Amen. Nadai pemedis, nadai nama, nadai semua. Semua ti baru. Persoalan iya, nuan nerima aku ke enda? Nya aja menyadi dalam Kristus. Nyadi, tanya diri empu kitai, sapa meh Jesus ba dalam pengidup kitai? Tanya diri empu, saut besampi ngagai Tuhan. Kitai mesti ka nyerahka pengidup kitai ngagai Tuhan, nya sigi patut laban lebuh kitai besampi kitai nyerahka diri empu, nya nandaka nuan tu tadi lemi, nya nandaka nuan tu tadi nadai nama-nama baka api kulap-kulap ka padam enda ka padam enda. Lebuh nuan besampi nuan besukang reti nya nuan mandangka diri empu nuan nadai guna ba depan Jesus. Laban nuan nemu Jesus tu bekeni lalu nuan nemu bekeni nuan tu sebenar iya amat. Identiti nuan. Au. Makin kita semak ngagai Jesus makin tuan nemu diri empu tu bedosa tang ukai ketegal nya tua surut alu oh kelalu kudus enggai aku nyamai ku nguing ke bukai. Enda ukai baka nya. Makin nuan nemu diri empu nuan sapa, Jesus lalu madah ke diri empu iya sapa ngagai nuan. Nya alai utai nya majak nama nya siti proses iya besatup te bese nya. Au, nya mereti nama utai ke aku tadi iya nya nyerahka pengidup kitai ngagai Tuhan. Mayuh orang enda besampi, enda berpuasa, enda meda jaku Tuhan semina nama nya suam-suam kuku ja nama kebuah nadai utai bukai. Au ego tinggi ati sitan ego sitan tinggi ati nya iya enda iya enda betuai ke Tuhan iya enda besampi iya enda macha bup kudus iya ngasuh iya ngereja tai pengenyai iya. Nya alai Kristian patut besampi, berpuasa enggau macha Bup Kudus. Amen. Laban ti kitai mati meratika ba Matius ba empat ayat empat, manusia bukan makan roti saja tetapi dengan firman Tuhan, ku iya. Nyadi kitai mesti ka nemu utai tu. Nyadi peng, ketegal pengasih Tuhan tadi meh kitai tu tadi diberi peluang kedua nya iya. Peluang kedua. Laban Allah Taala bala rindu ke dunya, nya alai iya meri anak tunggal iya ngambika genap iku orang ke arap ke iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Bisi jaku iya madah, nuan nang sigi amat mati tang nuan idup. Nama reti nya? Diangkat ke baru. Amen. Laban Jesus tu nang sigi pengibun bedus ti badas iya nya Apai kitai. Ngujung ke jaku ku tu tadi, pengibun bedus nganyung diri empu ke dunia alu begulai enggau bedus iya. Iya begulai enggau kitai diatu. Iya nganti kitai diatu. Iya nganti kitai nyerahka diri empu diatu. Laban iya enda maksa kitai, enda mejal kitai. Laban iya ngasuh kitai ngaga pemutus runding. Pia mega meri kitai jalai, kitai mesti ka pulai baru ngagai Tuhan kitai au. Laban Jesus meh pengibun bedus ti badas. Menyadi dalam Kristus, anang tua mangai ke diri empu tua ba orang bukai au. Mangai ke diri empu ba atas posisi tua ba dalam gereja. Oh aku tu leader, oh aku tu pastor, oh aku tu pederi, oh aku tu saint. Nadai guna tu mangai kediri empu ba nama nya posisi tua. Oh. Nama utai ku aku tu lebih dalam agi. Betul, Jesus meri nuan posisi ba dalam siti kereja. Tang enti nuan nanya ba runding aku, aku enda betuai ke posisi nya. Aku ka nyadi ulun Tuhan. Amen. Ka bekeni kati Tuhan enggau aku iya merekat aku pan aku tetap mesti ka ngemaruh ke diri empu. Laban bagi aku, aku enda layak sebenar iya. Tang laban pengasih iya enggau iman aku, utai nya bersatu. Amen. Mereti kita ke mereti ke jaku aku tu nah sigi mereti amat. Kitai enda tau mangai ke diri empu ba posisi kitai. Amen. Taja pan enti ba kompeni nya lain cherita. Kadang-kadang ka belaban jaku ka belaban jaku lalu mansut ke posisi diri empu nya pekara biasa nya ba dunya tang ba dalam Kristus kitai enda tau baka nya. Au enda tau mangai ngagai mensia. Au enda tau sekali-kali. Kitai minat ngagai iya pan style iya bejaku semua nama nya pan udah salah. Nama nama kebuah aku nyebut nya salah? Kitai mesti ka ninga jaku Tuhan ti pansut ba mulut iya. Ukai meratika gaya iya bepusin-pusin besipa-sipa dia iya ngajar kitai semua. Nya sigi chara iya pia mega aku. Tang nama utai ku aku tu tadi reti ti dalam agi perening ke jaku Tuhan. Betul kitai rindu ke tu kitai rindu ke nya. Aku rindu meh. Tang penting agi nuan meratika jaku ti pansut ba ti disebut iya nya. Ngambi kitai nemu baka ni gaya deh. Penting kitai mesti ka nemu enti enda kitai dikemula ke orang laban kadang-kadang ah tafsiran kitai tu enda sama. Siku nyebut nya siku nyebut tu iya bekena ke siti buku. Tu lain tu lain berhati-hati. Nya utai ku aku. Amen. Nyadi lebuh tu mangai ke diri empu tu ba Jesus semua ti deka nyadi magang. Tang lebuh Jesus nemu dua tua nyu rindu meda iya aaa bekenya lah beketu lah. Uji kitai merati ka amat. Ni penting agi jaku Jesus nya ke ataupun emm bekenya kitai merening ni penting agi. Nya meh aku madah enti nyema aku bekunsi utai begu setu nadai betampur mulut au. Nadai Jesus ngasuh aku betampur mulut laban tu pemendar nyadi mesti ka madah. Nuan pedis ati nuan enda pedis ati aku mesti ka madah. Laban tu tanggungjawab aku pia mega ngagai Kristian ti ke bukai ti bela sama madah ke jaku Tuhan. Tanggungjawab tetap tanggungjawab. Amen. Bisi kebuah iya sebenar iya aku madah munyi tu. Ukai ku puji Tuhan nuan bisi tu nuan bisi nya. Tang nama tu ku aku nya tadi fokus ngagai jaku Tuhan. Nya ika man. Amen. Enti nuan diberkati puji Tuhan. Nuan nuan bisi utai nama nya bisi pemisi diberi Tuhan aku gaga. Nuan bisi nya aku gaga. Nama kebuah aku enda gaga? Mesti aku gaga. Amen. Laban dinga manah-manah. Orang ti ngembuan Jesus tauka Tuhan ngembuan semua utai. Taja pan dipeda mata orang nuan tu miskin. Amen. Nemu utai ke aku iya nya pemeri Tuhan ila aku madah ka kitai menyadi dalam Kristus. Pengawa Tuhan tu lebih ari runding kitai. Baka tu ka minta nya, ka minta tu, ka minta nya. Sekali tak lebih ke Tuhan peminta kitai nya. Nya utai ku aku. Amen. Mereti kitai. Nya alai Jesus meh pengibun bedus ti badas. Apai enggau Raja nuan. Nyadi saut sapa Jesus ba pengidup nuan. Saut dalam sampi nuan. Dini-dini endur nuan besampi macha Bup Kudus. Amen. Anang betuai ke orang bukai enti enda Jesus aja. Besampi awakka Roh Kudus memimpin nuan enggau aku. Ngambika ulih madah betul te betul ataupun salah utai ke dipadah ke nama nya sida tu. Okay au bala retu. Okay nya alai hidup meh enggau enggau cerdik ya ngambi kitai nemu ngambi kitai enda dikemeli ke sitan. Nya alai nuan mesti ka bersatu dalam roh. Ngambi kitai nyamai begulai ngambi kitai ngeremai ke pengawa Tuhan semua meh nama laban kitai nitih ke teladan apai kitai deh raja kitai. Ku aku apai aku enggau raja aku. Amen. Terima kasih. Aku percaya. Iya ke udah ngasaika ditegu Roh Kudus, sida iya nemu nama utai ke aku tu. Amen. Tang taja pen pia, aku besampi iya ke meda video tu diberkati, ditegu ditegu Tuhan runding enggau ati. Amen. Aku percaya di dalam nama Jesus. Terima kasih. Betemu baru kitai. Amen.